Kepolisian Daerah Kalimantan Selatan kembali melakukan sosialisasi pencegahan paham radikalisme wan terorisme di Provinsi Kalimantan Selatan tengah hari Kamis 21 November 2024. Salah satu daerah nang menjadi sasaran sosialisasi adalah bubuhan UMKM di Desa Daha Selatan, Kabupaten Hulu Sungai Selatan, Kalimantan Selatan. Kepolisian Daerah Kalimantan Selatan kembali melakukan sosialisasi pencegahan paham radikalisme wan terorisme di Provinsi Kalimantan Selatan tengah hari Kamis 21 November 2024. Salah satu daerah nang menjadi sasaran sosialisasi adalah bubuhan UMKM di Desa Daha Selatan, Kabupaten Hulu Sungai Selatan, Kalimantan Selatan. Kada hanya melakukan sosialisasi, namun menyalurkan pula bantuan, di antaranya kompor gas hingga peralatan memasak. Salah seorang personel Polda Kalimantan Selatan, Aiptu Andik Nur Cahya, di sela-sela menyerahkan bantuan kepada Zen, warga Desa Daha Selatan, mengingatkan agar bantuan peralatan untuk memajukan UMKM bisa dimanfaatkan dengan baik. Aiptu Andik Nur Cahyo berharap bubuhan generasi muda di Desa Daha Selatan bisa lebih kreatif dalam menjalankan berbagai usahanya agar bernilai positif, sekaligus mendukung Polri dalam mengatasi masalah radikalisme wan terorisme nang ada di banua Kalimantan Selatan, khususnya wayah pelaksanaan pemilihan kepala daerah pada 27 November 2024. Untuk menambah apa, ekonomi keluarga juga, termasuk nanti biar ada kegiatan yang pesan dari Kasigit juga tadi, apa, tolong lebih telaten lah, lebih telaten untuk apa yang sudah minta, ya kan, tolong ditelateni, jangan sampai setahun 2 tahun habis itu bosen berhenti, kan sayang gitu loh, ya kan, tolong ditelatenin lah terus gitu. Biar apa ya, intinya sih buat nambah ekonomi keluarga gitu loh. Kasihan juga yang mendonatur kan, memberikan apa cuman kan tolong dijaga, dirawat. Ulun titip ke Pak RW sama Bu RT untuk anu dibantu, kalau memang kalau ada yang anu tolong dibantu lah. Ya, dibantu-bantu nanti. Zen, salah seorang warga, menyatakan dukungannya pada upaya Polri dalam mencegah radikalisme wan terorisme di wilayahnya.